Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Akaran Tom Mutharika abwerezanso kunena kuti iwo ndi abale awo enieni a malemu Bingu wa Mutharika komanso President opuma a Peter Mutharika. Akaran Tom Mutharika afotokoza izi potsutsa chikalata chomwe atulutsa akubanja la Mutharika motsogozedwa ndi a Peter Mutharika loweruka sabata latha. Muchikalatachi chomwe chasayinidwa ndi mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP a Shadrack Namalomba chakanitsitsa kuti Akaran Tom Mutharika ndochokera ku banja la Mutharika koma amangonamizira pofuna kuthandizidwa. Iwo akufotokoza. Ndamva chisoni kwambiri chifukwa iwaja ni munthu wamkulu osayenera kunamiza mtundu wa Malawi kuti ine sindikhala m'bale wawo. Iyayi mpolakwika. Ineyo ndi mwana wa Hatton Christopher Tom Mutharika. Ang'ono awo abambo amene anabereka Bingu Brightson Tom, ang'ono awo che Hatton Tom anabereka ine, anaberekanso Mphanga Cox Mutharika amene wakwatira senior chief kumulanje uko. Chocho ndi ena zilongwathu ena ndi ena otero. Koma iwo akunena kuti ati si m'bale wawo, ndi kudabwa chifukwa ineyo malemu Bingu anandisira iwaja kuti tikhale ngati tizisungana limodzi pa chibale. Koma iwo akunditaya agwiza ndizigawenga zina monga china Mthoro, ulendo wa china Namalomba, ndikumandiponya miyala ineyo ndikumva chisoni. Efeso chapter 6 amanena kuti mwana wosamvera makolo ache alangidwe ndithu. Ineyo ndakhala ngati kholo wa chipani cha DPP. Iwaja tinayambisa chipani ndikupeza kuti chapambana. Sikuti chinangopambana yayi. Ine zipo zimene ndinapanga ine kuti Bingu apambane. Chifukwa nthawi imene akuyendesa chipani cha UP amalephera kupambana mavota mapeza 200 kapena 150,000 okha. Wanaona kuti zinandikondwese naenda njira zanga mpaka nakuti zitheke. For something to happen, somebody must do something about it. It just doesn't happen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.